Leikashiyabing, sanaobing, nathum saikorali welcome sādalei channel hili, i Esther Ningshenna. Aja zimiksho ithum Manglā Katharawui athei, lumashan kathei, English eina kindness kajiwui maramli teokha yangngarumsa. Nawuili Bible leilaga, Bible khuishokmilu, ithum pāngarumsa, kala Varewui tui hi aja nawui vang somi ngasāranu. Galatians 5:22, recap sāda ithum pāngarumsa. Hili hithāda kapihaidalei. Kha Manglāna leikashi, khamathān, chingri kahai, chikhami, lumashan kathei, kaphā ot, ningkatong, malung khanim, kala khalatta khangarin, hikathā shokngasaka. Hikathāwui vang ain mavaimana. Amen. Prohona ithumli kanmihailaga, ithumli huimihailaga, ithumwui mirinli atam kachida, thang kachida ana ot sāmi. Kala ana ot sākhami mangā chieina ithum athei khamathei samphangai. Aja athei, lumashan kathei kaji athei ithum yangngarumsa. Greek tui eina kindness kaji hi chrestotes hoi ji. Hiwui kakhalat hiva khangmi kathei kajina mi akha chida yang. Laga hiwui kakhalat hiva tender concern khalei mi akha chiwui vang. Nana concern leilāk eina mipā chiwui vang phaningkhami, nana ali care khuikhami kajilina. Honesty, nawui ning wuklung eina tharlāk eina honest sālāk eina kashok chili lumashan kathei kajina. Hi chrestotes kaji hi. Ina hi pākakhui atam chitharan iwui ning wuklungli bichar kachungkha sāi. Kala aja atam hitharan nalila bichar sāngasakngaiya. Ithumwui mirinli Varivarana lumashan theilu jilaga mi akhali ithumna khayang atam chitharan, mi akhana ithumli khangachon kapo atam tharan, o maposārala ili ngazanmeida khalei mipā chili ithumna, ya, lumashanna jilaga ithum thuihaola? Lumashan kathei kaho hi otsak eina side by side zatshona. Nana mi akhapā chili lumashanna jiakha na mipā chiwui vang khikhala sāmilu, nana sāmi kashap chi sāmilāklu. Action eina ngayur zatshona. Kha action chimang eina matanghaila, hili thukkhameiya lumashan kathei kindness hiva nawui, hi, it's a virtue of your heart. Nawui wuklungwui matter na ya, nawui wuklung hili thukmeikharda ithumna phaningkhui kajina. Varivarana ithumli lumashan theilāk eina ithumli yangmiya. Kala Varivarawui chi imitator ngasālu jithaida, Varivarana ithumli sāmikahai chi aja na inala Varivarawui naongalā naomayara sākachang haokida, Varivarawui thishurlu. Varivarana ili lumashanmi haokida, nali lumashanmi haokida, nanala aja lumashanmilu da hāngdalei. Romans 2:4 ithum pāngarumsa, nawuili Bible leiakha shomilu. Romnao kapi kasang 2 tuizā 4. Maningakha awui mahāngkharar, lukhamashan, khāngkhami, kala chikhami chili nana matheikhamila? Vare hi lumashan kathāna kaji nathumna thei, chiwui vang eina ana nathumli ning ngateikhui ngasakngai. Amen. Romans ina hāngda khalei hiya, Varivarana aja ithumli lumashanmida khalei, Varivarana ithumli khāngmida khalei, ithumli chimida khalei hi ina ning ngateikhavāna jida leidai. Chithākha Varivarana ili lukhamashan, nali lukhamashan atam chi katharan do, na ning mangateiranglakha nali lumashanmihairasai. Ithumwui mirin yangvāsai. Ina nana mi kaikhaliva ithum lumashanmi theilāk eina ithum ngachonmihaira. Kha mi kaikhali ithum lumashanmi theirarmada chang. Nana mamayākhangai mipā chili na lumashanmi theingaimada. Nana a chi, i ali ngachonmingaiya, ali lumashanmingaiya. Kachangkhat a chotda leira kha, a ning ngateikhuifaranu vai. Iwui lukhamashan hi a deserve masāmana kajiwui type eina chang. Mi kayākhali ithumna chithāda judge sālaga, ithumna bichar sālaga, malumashanmi theila, ithumna yangkhai kahai kayākha shingvai haira do. Ina text hi kapā atam tharan, iwui vangla mikra kakhui samphangai. Varivarana ithumli hāngda khalei hiya, Varivara chi ithumwui Avā ngasāhaokida, na ithum hi Varivarawui naongalāva naomayara, awui naongarā ngasā kachang haokida, A thālu, Ana kasā chi ithumnala sālu da, ithumli shurlu da hānghaidalei. Thākha aja zimiksho ithum lumashan katheiya mibing ngasākhavai hotnāsei, kala ngasākhavai seihā sālāksei. Ngasākhavai, ithum rarkhavai, ithum Varivarali pangshap khuilāksei. Ithumna mi katei, thāda okathuili yangkhavā atam tharan chang, mi kachungkha athumna lumashanmida ngachonmihaira da phaninglu. Kha athum in return akha ningkachāngwui vang nali ngachonmida khalei dai. Nali lumashanna, lukhamashanwui aming eina nali ngachonmi sārala, nawui eina khikhala akha expect sālaga ngachonmida khaleina. Kha aja Christiannaobing ithumli hāngda khalei hiya, mipā china nali marunkā mirarlākmara. Laga runkā mirar sālala, runkakāpā chi, or ana iwui vang khi sāmishapnikhala chipā chili focus maleihaiala, in return khikhala maningchāngla, nana ali lumashanmida, lumashan theida nana ali ngachonkhami chi Varivarana ningkachāngnei. Ithumna hithāda kaphaning atam hitharan, Jishu Khristawui, awui mirin, awui ministry na kachungkha tapkhui kapai leiya. Jishu Khristana awui ministry chili mi kachungkhana, mi thingthingna ali shurzatdai, kala mi thingthingna shurkazat atam tharan athumwui needs, athumwui darkar kasā chi Jishu Khristana mayangkhaihaimanei, kha athumwui darkar kasā chi Jishu Khristana mimiya. Athumna Jishu Khristali shurkazat atam chitharan Jishu Khristana yangvālaga, ya, yaonaobing hi da ana lumashanmiya da hāngda chang. Kala ana compassion leilāk eina lumashanmida, ana athumna thaida khalei atam chitharanlila ana kashak kazā athumna ngarānmiya. Kazāda khanangda leida khalei mibing chili ana raimiya. Mibingna mangasoki kaji Zacchaeus, mibingna yangkhaida mina ningkhangachaiya mipā chili ana awui shimli vāda phazā ngarumma. Kala awui leikashi chi ana chitheimiya. Zacchaeus wui mirin khangachei samphanglākda chang. Kala shanao phokaphā, mina yangkatā, miwui miktāli value makhalei, mibingna hiva shaothat hairala phāya, a hi kharing madarkarmanei da miwui miktāli value kateonaola makhaleiya shanao a chili Varivarana lumashanmidai. Proho Jishu Khristana lumashanmidai. Lukhamashan ana kachithei tākhamina aja na i machitheishapnikhala chang. Seihā sāsei, Varivara ali ithum pokhuisei. Khiwuivang khala jiakha hi ithumwuili pangshap maleimanei. Ina phaninglaga ithum kayākha shida mili ithumna ngachonmiya. Ithum otsak eina kala ithum lan eina, ithum chānhān eina ithumna ngachonmi kahai kachungkha leiya. Kha atam kaikhali ithumna mibingna yangrālaga ili soranu, mibingna yangrālaga ili khayāmiranu, mibingna yangrālaga iwui kaphā hi theiranu da sākahai atam kayākha leisāni do. Phaningkhuisei, ina kalikha chithāda mili ngachonhaira sākha, iwui vang sāman akhala maleimara jidai, nawui vang sāman akhala maleimara jidai. Aja mili lumashan kathei, mili ngachon kathei, mili kachangkhat leishi kathei, athang miwui vang concern leikhami, mili mangāli kahai, i khanungli khalei, hi saikora hi iwui wuklung eina leikashi eina sākashok atam chitharan, Varivarana ithumwui tungli ningyāng ungmira. Marakhali ithumna phaningsālapai, ya, mili ngachon ngachonlaga i sānhaira, mili ngachon chonlaga thāda athei makhamathei thāda theidalei. Ina nathumli encourage sāngaiya, katomingaiya. Ithumwui otsak kachiva mashimānlākmana. Nana khamathā ot sāla, khamathā thei mathei papamra. Mai, aja nana lingsangkahai athānao chi, aja ngalāngda kharlaga, aja ngalāngda haksanglaga, aja ngalāngda thei mamathei mathei chang. Kha luikhavānaobing, aja ishāva ishāvā ngarāna hāngshapa kala inala, nanala hāngshap khaleiya. Aja lingsangkahai athā chi, thangkha mathangkhava, khar rāsāra. Khar shoklaga, aphang shokta, thingrong chi mathāmei, hakmeida, chuikāmeilaga, thangkhava athei mathei kasangai. Ma, kaikhawui vangva athei huilāk eina khamathei, kaikhawui vangva athei thaklāk eina khamathei, kha athei chiva mathei papama. Chiwui vang eina aja ithumwui otsak khamathā, mibingli lumashan theilāk eina ithumna sāmikahai saikora chi thangkhava athei matheilākra kaji hi nali katomngaiya. Chi hānglaga ithum saikorana chānhan khamathā, tui kashim, khamathā otsak, mi katongana chi yangngaiya, chi ningchāngsāra. Nali ringphā khangasaka mipā chili na kachangkhat ali leishimeida chang. Kha ina phaningkakhui akha hiya khikhala jiakha, nali leikashiya mipā chiya, nana khamathā shongfa kazat atam chitharan nali katommira. Kha nana zakkashi shongfa chili kazat atam chitharan, nana makhaninga ot kasā atam chitharan, nali ana makatommimara. Kalikha, nawui ngasoda pā china nana zakkashi ot kasā atam tharan nali katommida leiakha, chi lumashan khami maningmana, chi leishi khami maninglākmana. Interesting sālāk eina Psalm 141:5 li hi i hairasai. Kala hikathā mi i iwui mirinli ningchāngngai, nawui mirinlila ningchāngngasakngaiya. Varivarana ithumli, ithumwui ngachai hili kaphā mi haimida leida, Varivarali kathei mi haimida leida. Kala athumna ithumli hāngmachinna chi, hāngkhamachinna mi chi ithumli leikashiya mina kaji ithumna shānkhuingasakngaiya. Psalm li hithāda kapihaiya, "Let the godly strike me," ya. Varivara katheiya a china ili rālaga ana ili shaoranu. Iwui vang chi kindness na da khuirai kajina. Ana shaokhami chi, ili machinmida khalei, ili hāngmachinda khalei chi, iwui i phākhavai kasā ngasāhaokida iwui vang chi kachangkhat ningyāng khaungna kajina. Ana ili hāngmachinda khalei chi, ari, nana kazākha ari shaiakha na raihaodala. Chikathā soothing ari nana kakazā pam chili, nana nawui khamā zukahai pam chili, na ari teisangkahai chikathāna da hāngngai. Kha ithum pāngarumsa, Laa kapi kasang 151, tuizā 5. Kaphā mina lukhamashan eina ili shaoranu la machinranu. Kha makaphā miwui thao ikuili manyumiranu. Kajiya athumwui makaphā chili mamayāngaimada ina seihā sāchinga. Hili hāngda khalei hiya, makaphā mipā china nali kuili thao nayokhami, kuili thao nayokhami jiakha nali leishilāk eina ya, khipāna maningchāngra chi. Kha makaphā mipā china sāda khalei chi makaphāna kaji theihaokida chi maningchāngmana. Kha kaphā Varivarali katheiya mipā china ili machinakha machinranu, i chi ningchāngthumeiya kajina. Ithumna makaphā shongfali zatda leiakha, hāngkhamachin chi kala khamahaina da khuisangsa. Kala kalikha nawui ngasoda, kala nana nawui shimkhurli makhaning makaphā shongfali kazat mi leida leiakha, nana seihā sā kazakzaklaga lumashanmida, lukhamashan eina ali hāngmachin khami ngasāngasakngaiya. Marakhali yang hāngkhamachin hi ithumwui vang saklāka. Khiwuivang khala jiakha mi katonga hāngkhamachin makhuisangngaila. Kha leishiakha hāngmachinna chi. Chiwuivang eina encourage sāngaiya, nali mi kaikhana hāngmachinda leiakha accept sāsa. Nawui vang chi mibing chi sokhamina. Kha chi hāngngai jiakha mi kaikhava, thāda miwui zakkashi chi kotkhui khavai, or miwui zakkashi chi matuiror khavai, mili nemda khavai, chikathā hāngkhamachin chili kahāng maninglākmana. Kha ning wuklung eina ya nawui vang hi maphāki jihaida, da hāngkhami pa chili kahāngna. Mi khipākhana khipākhali advantage kakhui mangasāranu, khipākhalila yangkakhai mangasāranu. Amen. Lumashan kathei, aja na iwui sāri, changvei thāda ithum ngavailaga Varivarāwui ming ithum khangkāsei. Manglā Katharawui athei hi, Manglā Katharawui pangshap eina na matheishapra. Ithum seihā sāda Manglā Kathara ali posei. Kala ina nawui vang last sāda sokhami akhala hāngngaiya. Chānsam kapi kasang 21, tuizā 21. Proverbs 21:21 li thāda kapihailei. Khamashung khangarong eina lukhamashan kaphā mina khayākakā kala kharing samphangra. Nana khamashung khangarong eina lukhamashan nana phāda leiakha, nawui vang kharing mirin china samphangra, kala khayākakā honor chi nawui yar ngasāra. Bible na ngashitmi kahai promise chi nawui yar ngasāranu, khayā nawui yar ngasāranu, mirin okkapai kala kharinga mirin katang makhavaiya mirin nawui yar ngasāranu. Lukhamashan leishi katheiya mi avāva ngasāchingsei. Amen.